Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 5 de Secret of Juice, la doctora falada cuida de sanitada basados en el libro. A alguien como la doctora falada, no le gustaba que la trataran como si no valiera nada. Su comportamiento usualmente cálido cuando está cerca de ella ahora se convierte en una actitud indiferente, haciendo que la doctora, sin darse cuenta, mire la delgada espalda con un vestido corto azul frente a ella, con una mirada pensativa. Normalmente, esta mujer cruel vendrá a charlar o a mostrar una mejor actitud. No actuar como si simplemente estuvieran trabajando juntas. Las manos que tocan su cadera, incluso sin orden del fotógrafo director, hacen que la actriz apriete los labios con fuerza. Siente su corazón palpitar, sabiendo que la mano de la doctora la toca, aunque sea un pequeño gesto el sudor comienza a formarse a lo largo de la línea del cabello de la actriz mientras el fotógrafo continúa solicitando múltiples tomas para obtener las fotografías deseadas cuanto más funciona el aire acondicionado más siente la actriz frente a la cámara que el aire respirable desaparece lentamente junto con un dolor de estómago cada vez mayor que le hace creer sentarse en lugar de quedarse quieta frente a la cámara Er, no es solo la doctora falada quien rápidamente toma en sus brazos a la mujer desmayada toda la tripulación se apresura a entrar lo que incita a la doctora que suele curar a los enfermos a ordenarles que retrocedan deja que el manager de la actriz lleve a la mujer inconsciente a un largo sofá en el camerino y ordena que nadie la moleste Susy mira a su pupila, que yacía inmóvil en el sofá, y luego la doctora falada, que está atendiendo al paciente, no está segura de si Sanitada realmente se desmayó o fingió hacerlo, solo para llamar la atención de la impresionante doctora. Pero parece un verdadero desmayo. Dada la expresión claramente preocupada de la doctora, Susy quiere ayudar pero la mirada severa de la doctora la hace quedarse quieta, observando a la mujer cuidar a la actriz de su agencia. Los ojos de la actriz se abren lentamente con pesadez cuando siente un fuerte olor de algo. Mira alrededor de la habitación y se detiene en el dulce rostro de la doctora con bata blanca, sosteniendo una bola de algodón blanca, probablemente el lacre amoníaco que la revivió, pero ahora el dolor de estómago regresa lo que la hace sentir incómoda acostada. ¿Dónde te duele? La voz de la doctora es afectuosa, pero su expresión permanece neutral, no queriendo que la mujer recién despierta sepa lo preocupada que está. Susy? Sí. En lugar de llamar a la doctora falada, llama a su manager, lo que la hace estremecerse. Si no fuera por la mirada severa de la doctora, habría corrido al lado de la actriz de inmediato. ¿Dónde te duele? La voz de la doctora se vuelve aún más natural cuando la paciente aparta su mano y llama a su manager personal en lugar de decirle dónde le duele. "Susi, llévame de regreso a mi habitación, por favor." Pregunté, "¿Dónde te duele? ¿No puedes oír?" La hermosa voz de la doctora se volvió irritada, dejando a Susi atónita. La mirada de Sanitada le dice que haga cualquier cosa para sacarla de la incómoda situación en esta habitación. No tiene nada que ver contigo. Incluso si estoy dolorida, enferma o muriendo, las temblorosas palabras de la actriz hace que Susy se cubra el pecho, sin entender cómo Sanitada tiene el coraje de decir esto, especialmente cuando acaba de captar a la doctora besándola y ahora le habla sarcásticamente. Bien, muévete y déjame ver. La voz de la doctora Falada se vuelve completamente irritada cuando la paciente se muestra terca y poco cooperativa. Hasta un lado, Susi, llévame de regreso o oh, bueno, es solo que Susi, no es necesario, lo manejaré yo misma, una grita, pero la otra la detiene con una mirada fulminante. En esta situación, ¿qué puede hacer una persona intermediaria como Susi? Susi, yo lo manejaré sus sílabos de la actriz no hace que su manager personal sea lo suficientemente valiente, como para dar un paso al frente, especialmente ante la mirada feroz de la doctora falada.